Azul, azul fell-awen, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akkin ara wen-id-awiɣ di tṣebḥit akkin-nni, wass 21 mars 2020. Akka, aql-aɣ i la rue de la Paix. La rue de la Paix. Wen-d-wwiɣ ttṣawṛa akkin-nni, attan d 7:30. Kulci yeɣleq, d ass n ssebt. Kulci yeɣleq, akka tettwalim ar deffir-i. Donc, ad nelḥu ciṭuḥ i tlemmast n temdint, ad nwali amek i llant tlufa. Tettwalim la rue de la Paix, qwan ara lɣaci, ɣelqen les magasins, lketṛa ɣelqen. Tura ad nawi abrid akka yettawin ɣer tlemmast n temdint, ar tɣiwant, ar wexxam aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu. Akka tettwalim, ɣelqen les magasins, mazal ur ftiḥen ara, 7:30. C'est inhabituel, akka teẓram, nwala-d leqhawi ɣelqent ass-akini. Leqhawi akk nufa-tent-id ɣelqent, ur ftiḥent ara. Donc, voilà. Ad nessiweḍ arma d la place dihin. Nufa-d surtout les boucheries i ifetḥen, d kra n les commerçants i yesɛan lxeḍra. Aql-aɣ tura di tlemmast akk n temdint, anda yella akkenni le jet d'eau, akka tettwalim. Meqqer lɣaci, 7:30 n wass n ssebt, donc, qwan ara lɣaci. Aṭas les affiches i yellan di leḥyuḍ i d-ittemmalen amek ur ilaq ara ad yeffeɣ yiwen bnadem, neɣ amek ara iḥader iman-is ɣef coronavirus. Akka tettwalim dakini, akka tettwalim iwsawen-ina, les mesures, amek ilaq ad txedmem. Voilà. Voilà. Les mesures akk amek ilaq ad yexdem bnadem bac ur yehlek ara, ur yettaḍen ara aṭṭan-agi n coronavirus. Voilà, d lḥaǧa i d-yexdem wikini. Donc, voilà, atan lhemm n ddunit ussan-agi. Voilà. Mačči ḥaǧa wikini, llant les affiches nniḍen, akka tettwalim dakini. Xedmen-d akk des conseils. Voilà, les conseils bac imdanen ad ḥadren iman-nsen. Voilà, les symptômes, winat, amek yeɛni ilaq yiwen ad yexdem. Ur teffɣet yeɛni, l'affiche-akini. Qqimet deg uxxamen-nwen, restez chez vous. اقعدوا في داركم, tous contre le Covid-19. C'est des affiches i d-yeffɣen akk di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu i d-nufa les affiches-akini. Akka tettwalim, mazal ur d-tuki ara mliḥ temdint, azekka ara yebdu, ɛla kulli ḥal, le vrai, voilà, anta les affiches, attan l'affiche nniḍen, et c'est une autre affiche nniḍen, voilà. Voilà, tzemrem ad tḥebsem la vidéo bac ad twalim, wala ad teɣrem d acu i yellan di les affiches-akini. Qwant les affiches, voilà. Hada, même dakini, attan une autre affiche. Voilà. Une autre affiche. Voilà. Restez chez vous. Qqimet deg uxxam-nwen, restez chez vous. Restez chez vous, اقعدوا في داركم. Voilà. Voilà. Voilà, akka tettwalim, aql-aɣ di tlemmast n temdint, neffeɣ-d bac ad nwali, akka tettwalim, neqs lɣaci, voilà. Voilà, talemmast n temdint, kulci yeɣleq, kulci yeɣleq lḥaqiqa. Akka tettwalim dakini, donc c'est une vidéo ara wen-id-xedmeɣ. Les cafés ɣelqen, kulci yeɣleq. Donc, c'est, bien sûr, c'est un problème. C'est un problème. D ayen kan i zemreɣ ad awen-d-fkeɣ comme ayennat, ttṣawar dagini di tlemmast n temdint i d-neṭṭef, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu i d-neṭṭef ttṣawar akkenni. La circulation automobile, beaucoup d'affiches, beaucoup d'affiches, mais wa yeɣra, wa yeɣra ara. Sakini normalement, balak la poste ad d-rzun, neɣ ad naweḍ arma d la poste, ad nwali ma yella wwḍen déjà ar dinna les retraités, bac ad d-ssufɣen ayennat-nsen. Voilà. Voilà. Ad twalim zdat lbusṭa, aṭas n lɛibad i d-yewwḍen, les retraités, ad ssufɣen idrimen-nsen, donc atan ad nnejmaɛen akkit dihina. C'est, ilaq normalement, ilaq ad xedmen les distances, malheureusement ur xeddmen ara la distance gar-asen. Akken il y a risque ad yeṭṭeɛ la maladie, ad teṭṭeɛ la maladie. Voilà. Akka tettwalim, d tamdint n Tizi Uzzu, mazal ur teɛmir ara mliḥ, mais voilà, akken les retraités surtout ad rzun bac ad ssufɣen idrimen-nsen, akka ad nwala dihina. Donc xedmen une chaîne, u la chaîne-nni, ça peut être un problème. Voilà. Ilaq ara ad yili wakkenni. Voilà, d wakkenni kan, donc d abrid n ssuq, marché couvert, tamdint n Tizi Uzzu, anda tettili quand même un minimum d'activité dinna. Ad nuɣal pendant la journée, ad nwali d acu yellan dihina. Akka ihi, neqqel-d di une petite balade, tura nɛeddi ad nuɣal s axxam. Wa wen-id-nfek la vidéo-yakini, srid i Tizi Uzzu. Voilà. Dihina. Ḥewwisen dakini. Voilà, akka tettwalim, d tamdint n Tizi Uzzu i tṣebḥit akini, ihi, n wass n 21 meɣres, attan akkagi tura, attan 8 ɣer 10. Voilà, on a fait une petite balade n 20 dqayeq, neqqel-d, voilà, yella cwiya n wagu ɣef taddart n Rǧawna ar d asawen. Voilà, ur yuɣ ara lɣaci, nufa-d les cafés ɣelqen, voilà, parce que les cafés tteftaḥen zik, akked les boucheries, généralement, voilà ce qui se passe dakini ɣur-neɣ. Tanemmirt-nwen, ad ken-id-mlileɣ i sridat ar zdat, pendant la journée.